Gitar mote chwng tini sarik jora motamoti program painani sarik sana jora tongna hai ma tongo. Bagma pore to je bagjanai gan rwchapnai, gan protekta je manai team rok tinta khe gan rwchap kheno koita manai hisab khai. Hingkhe motamoti tini manana hai ma tongo. Tini kisa gan khwnalaiba tini tongthoklai manlaio. Hingkhe tini kubui kok abo je sana nangma, sana nango hai se. Tini o jaga program je wng tongmani. Abo laibuma hinwi mano, agi omo hai chwng nukya. Tang bagwi tini borom gwnang Uma Shankar MDC bo bahai khe tangwi hai khe bagma tong. Tang khe bubagra sao lukurokno hamkrai bagwi samung khaidi. ADC o jotono sai chini phan kwrwi, rang kwrwi. O bisingo kwbangma amchaio development wngwi tongo. O bisingo MDC ni je kisa phan rwjakmani, abo kisisa phan. MLA bai din rat tophat tongo. Hingkhe o phan kwrwini bisingo bo tini je system khe bakha. Tini bini je phan tongmani bisingo nai naimani bini construction. Construction ni samung khaimang se bini phan paithango. O bisingo tini music system tei khelna manwi baknai, abo belai khe dorkar. Khe tangwi o step mana hwnkha khe tabuk pala amchai rogo chwng nukha khela dula bai chini borok hachal wng tongkha. Chwng chwrai phuru khela dula sob somoi chwng mato nang tongo. Dibora kasrap maya. Satung giring giring phano chwng mato thangwi thungo. Khe tabuk chwrairokno chwng omo hai nukya, mobile bai tai phekjaknai manwi chai besto wng tongo. Abono bahai khe mwthaknai, abo target. Abono khela manwi bagwi chwrairokno khela o teisa, teisa bwkha rwnani, a khela o bwkha rwi thangkha means jotono saimano chini borok national, international level bo chini borok thwngmani. Football wngthwng, cricket wngthwng. Omo kheno bini future swnamnani, omo kheno chini somajno phekjak manwi chamano mwthangnani abo khai tongo. Phiya ba jeta chwng nukha protek amchai tabuk tournament rwui kwbangma khela dula teisa kiphil phaimani. Kintu abo kintu chini bai kaham, chini somajni bagwi. Tangwi phekjaknai manwi aste aste chayani komwi tongo, baksa jaga rogo, para, para amchai rogo, area rogo, free zone wng thangkha. Masa phano chanai kwrwi phekjaknai manwi, omo hai wng thangkha. Hingkhe aboino o step najakmani. Hingkhe tei kaisa bono uanakha ang. Ang Golaghati, ani Bidhan Sabha bo Golaghati Bidhan Sabha kalaio, bini bo Amtwr Golaghati kalaio. Phiya ba ang hisab khainai ani 14 ta bisi. Ani kintu 14 ta bisi se. Emne Golaghati Bidhan Sabha khe to ponchayat song khe 14 bai 9 bwswk? 23 ta. Bisi waisa hwnkhe ani 14 ta. Phiya bini abono se double, 26 ta. Bo bahai khe manage khai mankha. Bo o bisi ni kwbang bisi bahai khe manage khe bo khaikha. Abo joto borok maya hai se. Abo Uma Shankar, borok Uma Shankar ni bagwi no bo mano. Agi rogo chwng TSF khai phuru satro jibono chwng TSF khaio. Conference khaio 2 din ni. Aphuru chini rang puisa kwrwi, student kwbangma phaio. Kintu chini rang budget kwrwi. Mairung motamoti puchok drop tai muirok puchok drop. Aphuru Uma Shankar nwng sara wngkha, nwng management sara wngkha hinwi bahai khe chwrairokno mai komai mui komai borok bo punai jar khe khai bahai khaiman abono chwng bono masa Uma Shankar nwng sara manglakha. Hakhe management hai se, hakhe management khe program kotorrokno success khe phaio. O bagwino tini bo omo hai aswk bisi kotorno kintu hakhe management khaimani kintu borom gwnang Uma Shankar ni mano hai se. Ang khe mangla khamu. Je phanni rang bai ta, je phanni rang bai aswk bisi kotorno kintu management khainani jotono kisa je mamani mukumu rwmani kintu mangla khamu. Kintu borom gwnang Uma Shankar bagwino kintu mano hai se. Boni phan to kom, MLA bai to sutai kwrwi. Hwnkhe ang bahaino jeswk mansak, bisirbak music tai tamo hinai abono, khelani manwi mang bisi bago ang. Protek bosor ang bago. Stop kwrwi tangkhe abono swkang important rw. Hwnkhe tai kwbangma jaga rogo mone khe chikonsa jaga, school, mone khe Tarapada school hai kwbangma mane eto bosoro soling ya lukurok borok naimani, aborokno khe phan rok bai khai rw mai khe. Omo khe chwng jesa masa lukurokni samung khai tong tong. Hwnkhe tini jebeba bo uduk nakha, belai kaham hai se. Oro kono ang kom mano, mane ang maya hwnani kok kwrwi hai se. Tini o jaga o je ri tongmani abo se betalai. Kintu agi ro chwng mas maya, tabuk to manwi tongo. Je maya rok tini kisa manwi kaham.